Bapak Ibu, percaya 2026 ini Tuhan memberkati kita lebih lagi. Amin. Boleh dong sekali lagi kasih salamnya kiri kanan, katakan Tuhan memberkatimu. Yes. Amin. Kasih setiamu nyata bagiku, diberkati umat Cirebon. Hikmat kebajikan tersedia bagiku. Katakan, sebab Allah sanggup limpahkan segalanya, dan anugerahnya sangat besar bagiku. Boleh sama-sama angkat tangannya, kepala kita. Aku diberkati, come on. Aku diberkati, yes, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, iman kami Tuhan. Pernyataan profetik Tuhan di hadapan Tuhan. Anugerah Tuhan bagiku. Come on. Sungguh Tuhan, kami percayakan hidup kami hanya di dalam tangan-Mu Tuhan. Katakan umat Cirebon, kasih setiamu nyata bagiku. hikmat kebajikan Hikmat kebajikan tersedia. bagiku. Yang percaya sama-sama angkat tangannya. Allah sanggup limpahkan segalanya di dalam nama Tuhan Yesus. Dan anugerahnya Yes. sangat besar bagiku. Mari umat Tuhan nyatakan, ku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati di dalam nama Tuhan Yesus. Yes. Sempurna Anugerah Tuhan bagiku. Lebih lagi boleh angkat tangannya sama-sama. Aku diberkati. Amin. Oma diberkati Tuhan. Oma diberkati Tuhan. Bapak Ibu diberkati Tuhan. Anak-anak diberkati Tuhan. Aku diberkati. Yes. Aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Yang percaya
lihat sebelah kiri kanan, kalau diberkati pasti mukanya senyum semua. Nah, bener nggak? Hatinya gembira, betul nggak? Berkat Tuhan bicara bukan hanya masalah uang, tapi berkat Tuhan bicara kesehatan yang Tuhan kasih. Amin. Bahagia yang Tuhan kasih. Amin. Coba yang suami istri lihat, kalau suaminya aduh diberkati Tuhan pasti mukanya ganteng. Coba lihat dulu yang suami istri. Ya, termasuk suami saya Bapak Ibu. Diberkati Tuhan Pak Lukas jadi ganteng terus buat saya. Bener gak? Terus lihat dulu suami yang istrinya datang sama istrinya, lihat diberkati Tuhan cantik terus gak? Cantik ya? Keriputnya jadi hilang. Bener ya Oma ya? Keriput jadi hilang karena hati kita yang diberkati Tuhan. Amin. Kalau kita diberkati Tuhan, yuk gak usah malu kita menari buat Tuhan. Amin. Berkati anak kita, berkati suami kita, istri kita, semuanya, keluarga kita, pekerjaan kita, usaha kita, bahkan gereja kita diberkati Tuhan. Amin. Yang setuju sama saya boleh tepuk tangan dulu buat Tuhan. Yes. Kalau gitu sepakat dengan saya, kita menari semua. Boleh angkat jempolnya di atas. Tinggi-tinggi buat Tuhan. Gak usah malu-malu ya. Bapak Ibu Saudara, kita menari buat Tuhan selama Tuhan kasih kesehatan buat kita. Amin. Yes. Aku diberkati. Come on. Aku Yes. karena Allah sanggup Untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna. anugerah Tuhan bagiku. Yes, lebih lagi. Yo, aku Diberkati, aku dilimpahi karena Allah sanggup. Amin. untuk menyediakan. Aku diberkati. Haleluya. Aku dilimpahi atas sempurna Anugerah Tuhan bagiku. Lebih lagi. Aku diberkati dalam nama Tuhan Yesus. Setiap usaha pekerjaan kami, keluarga kami, anak-anak kami, yes, gereja kami diberkati Tuhan. Bahkan bangsa kami diberkati Tuhan. Tuhan bagiku. Haleluya. Segala pujian, hormat, kemuliaan bagi Tuhan. Berikan sorak-sorai tepuk tangan bagi Tuhan kita. Haleluya. Sebelum duduk sekali lagi, kamu diberkati. Ayo katakan. Kamu diberkati, kamu dilimpahi karena Allah. Yes. Tunjuk saudara seimannya, katakan kamu diberkati, kamu dilimpahi. Yes, atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. sekali lagi tunjuk saudaranya, katakan